Бүтүү күнүнөн күндү көрөтчүлөр. Эги бу Жукускай бирини көрөт. Бүгүн Тарас Гаврилевич Десяткин атынан Жукускайдагы промышленный техникум туһунан бири бастыкы чаагыр эхиха историяны сегетехпит, ону серге ювелир онна алмагы кырылачы иделерин билиһиндерехпит. Бирге болум. Тарас Гаврилевич Десяткин атынан Жукускайдагы промышленный техникум 1916 жылдагы 605 күнүгер производственный холбогу якут золото базатыгар аралдыбыта. Ол кемге салаячынан Тарас Гаврилевич Десяткин эте. Бу техникум ювелирный онна агранычнай көмүс костур, алмаз костур, промышленностька үлэхиттери белемнерге ананан аралдыбыта. 1914 жылдагы бастыкы директорунан Бессонов Михаил Михайлович ден анамыта. 1917 жылдагы Полихун Игорь Ефимович ден директорунан анамыта. Бу сылларга үлэхиттерге уанна студенттерге анан общежитие тутулубута. Көрөргөт курдук бу промышленный техникум база такен, бияка столовой бар, актовый зал, спортивный зал, он мастерской бар, он на он тюет учебный кабинет тарбаллар, барыта материально-техническая база өттүнен, барыта туалан ситерилен турар. Тынча 1901 жылдан, тынча 1909 жылгадылы Шестопалов Василий Викторович ден директорынан анамыта ол кемге бу 91 жылга ювелир, 92 жылга агранчик, 93 жылга резчик по камню ден профессиялар арылан үлләбиттере. 2002 жылдан директорынан Давыдов Николай Егорович анамыта, арас жылдарга ол кенеттен Кельсинов Рудольф Степанович үлләбитте, Филиппов Михаил Иванович үлләбитте, Максимов Михаил Михайлович үлләбиттере. Бу кенлер үлелер кемнерегер техникум өссе сайдан тупсан келбите. 2015 жылдан директорынан Христофоров Станислав Робертович бу күнгедылы үлелян камсан олорор. Беге техникум мут арас научно-практическая конференцияларга, выставкаларга, спортивный күрәктерге цитилякты кыттабыт, колобра былырын шаг будущую профессию ден научно-практическая конференцияга былырын 2 месте болбуппыт республикага, быйыл 3 месте болбуппыт. Кыйлактар Москвага, Санкт-Петербурга баран выступайдан эме цитилякты кыттан призовой местелерге тикселлер. Патриотической, культурной, спортивной, воспитательной үле эме күстәктик барар. Ите кайыскаларга эме элбек ситигилек бит. Промышленный округыда үлелән спортивной площадка арылыбыта. Онна 2019 жылдагы бехи техникум Тагар Тарас Гаврилович Десяткин ата эңерелли бите. Онна сквер арылыбыта. Бу бехи техникум мустар бехес көнтен 2019 жылдагы Тарас Гаврилович Десяткин атын сүктер биттере. Тарас Гаврилович Десяткин мусыстар Хүлбалтыс күнігер 1900 сүрбеға сыллаққа түңілі деребіндігер қолхозда жекергенігер күнсерін көрбіті. Жүкізгой қорыққа оғыс аға аспытауына осколыны бітер біті. Осколыны бітер әттағыны мағадаңнағы горны техникумға беріне кейрер. Ол кенттен сети хилақтык бітерен баран надправлениялар. Оны ол Ленинградский горны институтқа беріне кейрер. Оны 1900 бейінгі сыллаққа бітерер. Бұл сақалардың бастықы промышленность үшеті дедақпына сұспатын болу. Ол күрдік Тарас Гаврилович угольный промышленностька начальник сұлбиячынын үйлік керер, оны үйләді үйінен сайдан Якут золота генеральный директоры болыр. 1916 жылдағы үйләді сетігілерді ақ болын герой социалистического труда Ленин орденінің нағарадылыныр. Ол күрдік сұлға 36 жылы 35 тонны күхіл көмесілері бет. Хүрбе сұл Якут золота передовой компания болын қайыр бет. Дойды тас өттүгер билдер гына атын атыпты. Тарас Гаврилович Десяткин золотодобывающий компания Рыбабаха дәсе тутулырына жырыктан әрәбет. Ол күрдік бассейн самородок, база отдыха бес чарда, онна техникумут опсы жетеді атын тутулыр тутулы ұттыра. Кенеата 616 салай 36 караттақ алмасқа эмирелді біті.
беги Тарас Гаврилович Десяткинен кент тут, он княтин Ататурк будет. А то бу беги и девяти гер, веретен саглават салбут, ты ничего того что стоган пять саболар, ага, бу салтан илла бир группа нарияннарда, ага, он бирис класскан иттен олар, атон но возрастное ограничение ден сух пылате, он дастахтар дан верененнер, ага, бу якут золото ден объединенияга киреннер. Үлелер иделяқ жанна тақсырыптар. Онтан ол, онтан ұлаттын бұл әлбә ғруппалары ұлатылдан, 9 класс комиттен, ені олар тұттықсан керенінер әлбә ғынның үлелер иделяқ олар тақсырыптар. Ол бұйығығар мен бәйіміме 1990-1990 сетті ұлдаққа ұжы раттаға дей, бәйім анна өрінен, бір сыл өрінен мен ғынның иделяқ болан тақсырыптым. Оно олнине педагог өрәктәк боламын, манна биле өрәтер мастерыннан үле алдыктыра. Ол урақ сылдарттан сағалан да, бихеха маннык аяр жоғырда оғылар тұттарсар болықтыры дей, ор үлдур, көен үлдур, оларын әрен бәдері оны мана аяр еген оғылар керелдер. Оннаттан битерәннер урку сылларга аджахай чылыт тақына востребованнай идете боллади олиенти араганай атыр бут предприятияларынан үлели киреллерде бар месте болалар эте ол кимде үлете уакал батете да ол сагана сахай билир те драгоценности кучи якут золото быт таволунда ага тумада дайман дегенде оланнык улахан тәрлтеләреннән үлели киреллерде аны выпускниктар быт нагал бәхтәр ол билеген даңысы ага тон билеген оттон кем хардытынан ол предприятиялар бу бар ачавтыра булды да ага холобра комиссияры оборудование бытыры да сыныты ага улар ие бәгате булалар һәм бир ол да булалар биге сылтан сыл айы үсті келі группаны оғыларына бір айдамыз қайыбыз өрете біт. Оны практикаға қолабыра 94 сылттан предприятие ұпы кәдінерді, учебно-производственный комбинат геолиостен білеет ағады. Оны ол 90 сылларға қолабыра оғылар практикаларын онына барар болақтырына. Білігіне кәмінге бәйбіті германына полностью үкі сұйығынан олырынлар учебная практика ден олады өретәйін бәйбіті гер болар болаға дейін. Онтан ұжы производственный практика ден олады біле бәйбітіттен ұжы бәлемнен тағарам барамын предприятияларға ұйытар болақ бітті. Білігіне тұрғынан қолыбыра ЭПЛ дайманға, Москваннан, бәйбітті ағаны республикаватығар цехтарынан ұнды үлелән олар олар олар. Тоғары олар художествен училищені қытары тәңіне қолабыра қайылдыр әді. Бігек қалелілер, қолабыра художествені идеті оқ болақтар әді, но тем не мен бұ техническай өттінен қолабыра көміғі алан, пайқалан, бәйбәдігер қолбан да білет тағын ингенере, ниген баратын олону саты өренер боллақтары дей. Олеген тоқтыра, қаптастыра дағаны шуете ол сағана да. Тоғуын сылдар, кетігенше сылдар сағаланылары гарды. Олеген олар тоғар интерерген, хакалелер әді қаған дағаны бойы білеріне идеға қолабыра группа бұд толбад болбад әді. Наоборот, ахары барар боллаға дей. Олеген нағай бәк конкурстағы болатшы. Беги технику мод и китенча уони султан, бо андай до урдунен да ворски движение сагаламута, олон на беги и китенча уони султан сагалан еден раз чемпионат тарга куракте хилерга киттен мод, бо хубеки сылынан түміктәйті біт, но ол онна беге ұлған тұқпытын қаябапы, потому что бұ Россия егер өссе дағаны етіндік тағымына ұлған күріктәхейлер болуқтары ден бұ үрбе үс сылттан ұжа сағаланық тақтар.
Ага, бо движение села сорога ден рабочий идене уретуту ден, он на урдук тахам на специалистары итен уретен тахаран. Эгин раз күрэхтэхилерге кытыннаран, да, он на территорияларга улакан компанияларга кенилер булана востребованный болаларын тугар ден терилен болар булади. Ага, ону таһанан биге ол үрдүк таһамнак оолору итен таһара эбит болбатакпыт. Ити камсыныларга ити күрэхтэхилерге да бу биге площадкалар бут сүрдэгэн ден сайыннылар. Урут былыр биге улакан билиманлык инструменттер бут, оборудованиялар бут сок эбит боллактарына ити World Skills движение камсаһынынан биге бу база бут да бу күрэхтэхи барар чемпионат болар базалары хүрдәх үрдүк таһымнах мировой таһымнах деканада да тоже такая россияра иһинен күрәктәһәр чемпионат булбатак бүтүн мировой болар булади онно биге стандартка эпеттәһәр булуктак да ол иһин биге 2-нче 16 сылдан бу 3 сылы буга подряд биге база бутыгар биге бу үләли камсы хеддер техникум мутугар да по компетенции ювелирное дело деңге Россия 16-17 арас сүрдәк улакан үрдүк таһымнак үрнәтчеләр студентлары келәннәр биһәгә күрәктәһен отбор аһын барбыттара да аны белет яқаннада аны биһеге менеджер бит биһеге самой убастыр кибет Николай Михайлович Шаронов менеджер компетенции сүрдәген этен туһлан турадак бу олак мировой стандартка эппеттәһәр ден Ага, ол күрдік, бұл ювелирная компетенция әрінен бұл баққа біге үсі агранка ювелирных ставактен компетенциянан әме оғылары жарықтауып бұд. Оланын әме лақан оборудование ламмыд, инструменттер ламмыд, даже цветной тастар біге оғылар бұд бәйлері кырылылар, онына онның жетін пианаттарға күрақтәхіндер, сүрді әк олақан сетегелері ағалы бұд республика бұдығар да. Онтан миге оғылар бұд туғынан кәпсире бит боллаққа 2017 сылтан сағалан Россия тағымығар тиен әндәк әлбәк призердары да бұ ювелирное дело рәттінен болбатақ агранка ювелирных ставак денінен әме призердары ол бұғығар үрбе бір сыллаққа бұғығдәк ұлақан сетейіне ағыл бұппыт республика бұтыр күхіл көміз мәдәл ұл бұппыт. Онтан оғылар бұтын аттыры бі боллақ бұтына биге олар бут Федоров Егор ген билген Apple Diamond-ға Россия тағымығар призер да олығы бут билген Apple Diamond-ға Москваға үләлі сәджер. Геннадий Гаврилев 2016 сыллағы Южно-Сахалинскайға көріктіген әме призер болбыта. Кені билген СВФУ-ға 400 курс студияна бейл бітерер. Ага, оно тахана Канаев Сергей Бехака кыл кемис медаль албыта 2-нче сүрбе 1 сыллакка кени билген Бехака да верне сыджар 400 курска верне хаджар оно тахана оттон беге бәбитер студентлар бутын жарыктыр болбатак бут Бехака школалары беге база бутер келеннер эме жарыктан аллар ол курдук аттыра бип буллак буна Винокурова Даяна ген политехнической школаттан келен күрәктәһен кени ме үрүн кемис медалынан агара Доломыта, оннатын отутыхыз нөмірдәк оскола үрнәчетә Филиппова Мария 9 класска үрнә сыджан бу башка старттан коракка Бакуга барын әме бихақа медәл ағылбыта бәріқтән тұрырдәк. Тонна да атыттар. Бу ветеринаға хегі көрірі болақытына бу бихе оғылару қайда құрдық жарқтан кәрбет тұқтарын, оңғықтарын бу ветеринаға бихеге бу үрнәчелер бітегер қолабур болын демет бұл маңына бұрын тұрыр бұд, оғылар үрдеған ден тірігіген көрілілер. Онына бұл оңғылықтар қолы бұра тұқ. Россия тағымығар күріктәхі кәмігер оңғылы бұд хорық изделиялар, балар хорықтар боланы бігі бәйбет түрттеуш оңғыры бұд оғылары дәріктір оңғылықтар бұд бұл витринаға балар. Басты құс оғылары бұл латуң өлелейділер. Латуң. Латуң металлыттан қытанаға егінден ұттан Білләді, бұлладі олейін, тоқпар бабар ұватқатын бүтінні, чөттерсі қайда барынан оның тарлықтақта кенілер.
Гараханюля, Олгана Мантайн, Олган Шаппаллач. Та басты густарга бу, тон сыя, я басты украхты хиганеттянеген уже Иринкамишке көйбеч. Иринкамишке көйбечен оттон бу, Иринкамишке украхты хибалыган етнан улок маған дюйнна булуқтах. Улок олнышчу. Тэмби бу уэнтэ хултанула күрэхтэ боламут бу күрэхтэ хибалыган етн бүгітынан. Он чуть-чуть ходил в лохтан, он точно копьем в лохтан. Олбата чагынан, минутенен, секунденен, ағылан. Он нуком олын тақыр. Олын олын нет, он бастан пластина кутута, ол трубком олута, бұрылық атады дүтінен бадын ағылар олар. Оның келін ағыл любой момент металл тейбетігім оланы бәлі кутан, оңыстан, ол бәрілі бичарыға успейдіқтан ады. Олин полностью бадна алла сыкалы. А так у этот толтон, крахтевит, толк крахтевит, тюми гунен, оттон, опсая, Россия вон, придет дахбит, би чемпион нахбит. Он на му республикала, му шубек келга валлади. Он устегулин, чемпион республик, болбут трабия улапут. Тон на ол именно студенеры болбата, хоскола улрам ебаллас. Он Құлығын тез аты 16 сағы қадылы дейін. Ата құлығаттарға ұлығат үстуенде кене 16-тан 3-5 сағы қадылы дейін. Бұл үйден тал бүтін дейін, тұн қырындық бүттен бағар бүтін. Бастан тұқ асколы ор болдағынан, мұхынан ұғынағын, мұхынанен ұғынағын барыды. Онына болдағынан үші тал бүт барыды, Николай Ивановичтен, кене болдағынан қол бүйреді. Оның үлі лейдемін қадар хөбілеңін бүтім. Оны болдағына, мұны күрдік бар, профессия бар олайден күрдік атауыдым. Оны қаямырымын бұй өрекқа әжейім өрін әжігді, татарын өкіндір әне де. Оны кене болдағынан, мұны ювелир өрегі бар ден қаяуыды, әппеді. Оны болдағына, өбілес бедім, мұны қайық заявқа барық бұдым. Бастан өрінір бір өрекқан ауыз, мұны оттың дәлінешім біле қатығы күрдік бұ. Бастан цық веға алыр бұдым. Антон аллара көспедім хабу анна. Білі тұқ күріқтегілерге публика әкіттіргір білі долгы баттырын күрдіктен аллара көхірелдер оғылыру. Оны мені аллара түйен барымын бұ оңығы оңыр бұтым. Бұ олығынан лепесток күрдік, өтін хебеккілі темата. Эскиз берілдер, білі үш күн нәқ болу неген хеп, өнткін болығынан бастан бастығы модульден бір күн егер оңырық тақын. Оның ұрын барыңын қайығын. Бір күн ағығы бал қайылдар. Бір күн білі модульген қадағыңыр бұқ күн. Бастан оңыр бұ өрі қаныты. Онтан білі атақтарда қиын, онтық өтін хатап атақпын қоғыттың ұрым деп едім. Мұн қоғыттың ұрымын табылын атын күрдік. Онтан ювелир өрі ға дейін олық үшіре бағай, интерегіне бағай. Хамын ғламына дейін ювелирге керергер болдағына бағағына алақ болықтақын. Тоғы дейін бағағына аты құқытты ұнтым-антын ұлыққаның табылымы өнді. Оның тірегерге ереген болдақынан барыты табылылар қай ереген. Бұл алмағы күрілірге үйеретерге бейеқа амбастан сақа ереген гранилінен заводтар арылды бұттарғыр. Әдір үтчеттары барларын республика тағығар тағарын үйеретелдерді бастан. Құлавратис Смоленской қорыққа, Барнаул. Онтын тоғын үсіллаққа Михаил Ефимович Николаев ұқағынан бұл сақа ереген бұл 16 спұтуы дейінеті ұрықыта, ол әйінен маңық группа арияндар үйеріп кеттірі. Бастықы группа тоғын перцеллаққа май егіртерім бар бұта, сүрбе бейдіғы. Ол олар сүрбеттен мен боламын. Сөп. Ол кәнттен ұжа білеген 6-12 2 группа бұй үйеріне әджер. Бейі оғылары болағына алмағы күрілгірге жинақ алмағынан үйерінелдер. Бейін сәтті күріні ұрылыр. Бастан үйерінелдерге кенер 6-й үйерінелдерді. Ортан кәнеке 1 сыл бол бұта. Екі тоғы нағы сыллақты. Оны үсті үйген группаны үйерітер күрі. Оны әлбәқ заводтарға баранлар, бұл бейіттерді тоғылатып баранны баран үләлейлер әді.
онтон кенники бо алмазная промышленность как раз так манок тюхю вол ботугар ларкаттары конечно то все это вид манна коракка гдкаден гранильный завод пара он основной бот онтон Apple Diamond баллагаджи онна эльдахога уверен баран улелен даже карьераларын оңыстыбы тоғылары әне балылар. Оларынан бігей кен тұттабыд. Онтан кәнеке сылдарға болағына бұл индустары кітары үлелен барамдыр. Бұлырын бігей олар бұл қолыбыра Владивосток қуаракқа, Күджікей, Дывыден, Гранильный заводқа оны-оны үйтамбыд. Оны үлелен тәхі жүріпті. Бастан бұл вері қағаларға, конечно, үнірік конкурстаға тә. Білместеға алталы үйгін оғы болар әтесер. Оны-оны бігегіз үміріктік көрер әтебет оғылар қаяндағаны қарықтары үшігей болаларын. Қарықтары олық үшігей болағына, оны болана оғылардың үсейтші бәс үміріктік әддені олық оларын әрәнінер тұрбаққа көні бұға. Бұ таз бәйді білағыт кені атырар кітағынағынан дей. Олығын болана күрілірге ең ұрқаттарда. Саға кәлбет оғыларға оны болана ұрып, в основном беге давальческай ден сүргенін бәлгеретігі. Олата қанны кәрі заводы кітары долға бар, ұлқсуан барам, түхірсен барам, кенеттен тасылы бұд, оны болы бәйбет күрілі бітсіп, оны түктөрі береді. Онтан ұжы әкенеке бұл ікке сылларға беге директор бұд Станислав Робертович бұл оғылары үйәрдерге, кендері мейкілерін өйен, ұжы ікке сыл болы бәйті маңып алмаз атлаған берер. Ол алмазлар бұтын бұл оңырға жабытаған. Бұл бұйылғы оғылары, ұрыққы оғылары кітір тәңден күрдіқті, маға интересті әқті. Олық үйлілерін ұнаға жалар, нәркендерін күттіқтарын бағараллар. Ұжы бұл кәләттіғаны ұспейдан бұл алық ағайық біремегер тұқ конкурс профессионального мастерства өтті бұл. Оны даже сұрық оғылар бұл фантазийная гранканы кітірі оңырдылық. Фантазийная гранка жән оғыты бейін сәттеттен өсі әлбәк түрі болар. Оны формата мен атын болар қалуыра. Асқолы бар ювелирный кружок бар әді. Оны чемпионка болын, рәскеске күріқті егі үтттірі. Оны практикатын ұтуға бар әді манна бол бұты, білімін әуіттірі манна. Оны экскурсияйын ұттыр бұттірі, манна бартын күддір бұттірі, оны мен ұтым. Күнді тағыны манна қоғыра дейін ғашу дейін ұтым оны. Ну, бір сыл ген ағаяқ дейін пробаға кер бітім. Оны бір сыл егер бұл оның индірігіне бағай, едене бағал деген. Еді көпсәрі, қатта бұл ақтық тұлға индірігіне бағай деген онда. Атат бастан теория бары, онтан ұжа практика сағаланар. Индірігіне еген қамысқылы күп көріпірен болатшылар, миллиметр ән сағатшы, оны өр қамбай ғырын. Тас бәті қытанық бағай, оны өр соғыс, үшетші өйсінады. Көмен әлілер ұстолым, диска, алмазды парашютта бартын ставылылар. Примеру, алмаз түрді бұл, самый почти түрді бірлен тоқ бар. Оны алмазны парашогын оғадолылар барыда, чтобы алмаз огранялся сам по себе. Оны для верха, үйәт түгер, аллара түр барыда рағына прибордар. Маны ұстан барын рағыны тоқы келдері-келдері огранял дейгін. А также маны бұра, кислота, вода барыда бар болықта, онына цангылар под размер подбирается. Блеклы полуфабрикат перелдер бо. Он там после огранки, он рекучает таста болан тақсыр. Он в процессе чай брай. Манан Тарас Гавлевич Десяткин атынан Джокускай дағы промышленный техникум тұғынан бейребет бастықы чаға түміктенер салғытын сарсын 11 аңар частын көрәрін. Онна беге электрик, сварщик, токар күрдік иделер тұстарынан кәпсеқпет, лабораторияға сылжақпет, үйерақ тағынағы үлені бессеқпет. Хас күнәйі бұл жақ ұсқа беріні көрігітін ұмынуан көрсе қадері.